warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama mancing belakaan. Kali ini kita akan mancing di sungai Pompong Gak Banjir ya, sama Bos Mendal sono. Nah, master mancing nih. Oke, mari kita coba dulu Apa aku salah mengikuti apa ini Mas Rizal ini sedang umpannya, ini masang umpannya. Cobain spot baru Pompong Gak Banjir ya. Banjir itu kene-kene lho. Nah, munggah-munggah kene wis kedelep. Dapat apa ini Mas Rizal ini? Ya, ini dapat ikan. Iya. Mana? Nah. Ikan. Nih dapat ikan nuceng, Bos. Nah. Ya. Mantap ini. Nah. Lanjut. Bos. Tadi wae. Gua. Ono kresek. Ono. Luwur mang kresek. Hai. Apa dalam? Bukan. Water, Pak. Ater. Lur. Loh, water ya. Nah, mantap. Loh, Cuk. Wih, anjing. Mantap. Dapat lagi water. Oke. Nah, iya. Bos. Oke, Lur. Mantap. Oh. Mancing belakaan mantap. Nah, water mana, Bos? Nah, yang penting jangan lupa subscribe. Nah, pen semangat nggak mancingnya ya. Kali ini kita pindah posisi. Nah ini, mantap ini. Oke, Bos. Kan cair. Water. Babon. Nah, sono babon nih. Bos. Ini Bos. Opo kabeh ya. Oleh iwake opo kabeh. Water, Bos. Mantap ya. Wis copoten kono. Oh, plastik kono kono. Sing iki mang oleh dengel iki. Sing mang oleh dengel, Bos. Lho. Lho, oleh maneh, Bos. Nah. Wah. Woi. Mantap, oleh wader. Panen wader sok kabeh.
Nah, ini oleh dengel ini. Mantap bos, ya bos. Mantap bos, ya bos. Nah, pindah arene bos, kono mang gak ono iwake kono mang. Nah, pindah kene. Wes, iki. Sing ngobine bedel-bedel yo wake nyambi ya bos. Nah, iki. Loh. Ya, bahaya ya. Mantap ya. Sik, mancing sik, mancing sik. Oke. Mancing kene wake iwake. Bos. Bahaya. Adon. Lele. Dapat lele. Lele. Mantap bro, lele bro. Lele bro, lele. Alhamdulillah bro, lele bro. Rezeki. Ini bro. Nah, ini. Dapat lagi water babon. Mantap. Hasil kita hari ini.
gantung. Oke, nah, Sono orang ya, sono orang. Hah? agar oh ya lele. Apa ngene mak gerip oleh. Ya. Gak apa aku wis biasa ijen. Aku gak melok aku nonton tuh rene, encen durung tau rene aku. Iya. Bekasane